Yeah, Nancy computer abantu. Asasi madoda. Isikhona African band. Ubantu ngasengathubeka mina ngasengaduwona ukubona impilo. Ubantu mina sembhekane nobunzima. Ubantu mina sembhekane nazinkinga. Maye ngabele bonzima. Ngasengafika mina ngokeza impahla. Ubantu ngasengathubeka mina ngasengaduwona ukubona impilo. Ubantu mina sembhekane nobunzima. Ubantu mina sembhekane nazinkinga. Maye ngabele bonzima. Ngasengafika mina ngokeza impahla. Utikimika matrosi Onkuluba sontiyele Tengoba sebe kulumilo sanusela bosiyasi Akeli ngipeni Ijoba lamile njubu yamu Sangifuna ukutetela matrosi Wesinginyaza ki Ngabelilele pina Wesinginyaza ki Ngabelilele pina Uyakuluma ulosi Ungithumele msamu Utikimika mjetetela matrosi Onkuluba sontiyele Tengoba sebe kulumilo sanusela bosiyasi Akeli ngipeni Ijoba lamile njubu yamu Sangifuna ukutetela matrosi Wesinginyaza ki Ngabelilele pina Wesinginyaza ki Ngabelilele pina Wesinginyaza ki Ngabelilele pina Ubantu mina sengibuyele kashana bo Sengivela kobasiyasi Sengivela kobasanusi Bangitshela ngento yodwa kodwa Ubantu mina sengibuyele kashana bo Sengivela kobasiyasi Sengivela kobasanusi Bangitshela ngento yodwa kodwa Wena Lito sibanile elilo lagaka ngaka Lito sibanile elilo lagaka ngaka Kelingibonise imikhuba yesusi Sefuna ukujeba kimi Sengifuna ukutetela mahlusi Wesinginyaza ki Ngabelilele pina Wesinginyaza ki Ngabelilele pina Wesinginyaza ki Ngabelilele pina Lito sibanile elilo lagaka ngaka Lito sibanile elilo lagaka Kambe lito sibanile elilo lagaka ngaka Kelingibonise imikhuba yesusi Sefuna ukujeba kimi Sengifuna ukutetela mahlusi Wesinginyaza ki Ngabelilele pina Wesinginyaza ki Ngabelilele pina Awufuthi ukudala ngizwa abantu beyikhuluma le ndaba yethu zingathembi Kodwa hayi namhlanje ngiyabubona ubunzima bakithi Kudala ngizwa abantu beyikhuluma lindaba Ngingathembi kodwa namhla senyavuma Ngoba ngiyakubona kwabona yingidinga Ngithwele ilahle Kudala ngizwa abantu beyikhuluma lindaba Ngingathembi kodwa namhla senyavuma Ngoba ngiyakubona kwabona yingidinga Ngithwele ilahle Sengifuna ukutetela mahlusi
ngingathembelanga kakhulu kuboza ngomo zinatho ogobela lapha. Kodwa ngenxa yenhlupho ke sengihlupheke kakhulu lami ngaze ngabona ukuthi awuthi into engihambe ngiyedinga impilo ngizwe ukuthi kade kwenzekalani ngempilo yami ngoba sengihlupheke kakhulu. Ngaphuma abantu bakithi ngahamba ngafika kwesinye isangoma esasithenjwe kakhulu okuthiwa sishayisa abantu ngemvula. Ngafika ngangena phakathi sachaya amathambo kabili kathathu sathi khwajalala. Sathi laba mfana ngibona kumele ukuthi uyethwasa ugide kube yisangoma. Hamba uyefuna imali engange-10,500 ngikuthwasise nawe ukhanda imali njengami. Bajala uvalo kakhulu abantu bakithi ngasaba lokumphikisa ngoba kuthe wayemuhle ngapha phezulu lo muntu. Ngamshiye njalo ebambilishe ngaphuma ngadlula phambili ngafika kwesinye isayoni lapho sathi mangifika lazo sangitshela ngento efanayo. Ngaphendela emuva bakithi ngenhlupho yami ngilokho nginjalo lapho engathi mase ngifika sengilala ngiphupha ngigqisa ubuhlalu ngigqoka imvunulo yezangoma ngisilo labantu abaningi abahamba lenyamazane lempondo ezinkulu emnyama etezwi. Ngathi mamvuka ekuseni ngafuna bonke abathandi be-African band abantu abafana labo Jonet Moyo ubaba kaRod ngale phansi kogoma kwami. Wazothi naye ufowethu ubaba kaBlessing le phezulu endaweni yaseMatota 2 kwanye laye umdala wedilivalo uDix omkhulu wakhala kakhulu wathi kimi samfana lapha sokumele ukuthi uhambe ukhuphuke khona inyanga ngapha phezulu endaweni ephezulu ezintabeni abayibiza abantu ngobhazara. Wathi ayishaya ithambo yakulala lenyanga akuhambe uyeclear khonale uzwe ukuthi kanti ngabe ubangelwa yini. Angizange ngibone isikhathi bantu bakithi. Lalela. Wenyekele ngefuna ukuyashama ngifuna ukuza ngedlozi lami akelitsheleni wezaphuma nabo zinatha. Ngifika kuthanye ngamazolo wamila ngisade thodale ngikamba amalongolo ngisiya kobo siyazi wenyekele ngefuna ukuyashama ngifuna ukuza ngedlozi lami akelitsheleni wezaphuma nabo zinatha. Awukocha kocha kocha awubunaza ngoma siyavuma awukocha kocha awuchaya amatambo siyavuma awutshele wesangoma awuchaya amatambo siyavuma. Ulalele uze bantu bakithi lapho engathi mangifika khona ngathola isangoma simile emnyango wesihobho sindindile sithi singibone zisukane ngathi mangifika sathi khumula igqatelo mfana ungena. Ngakhumula izicathulo bantu bakithi ngangena phakathi emndaweni emnyama etesi sathe saqalisa ukubhonga isangoma bakithi sethi athi makhosi lelela lapha fana ubona usuka lephi yini waze wasofika lapha mbona mawukhaphe endaweni esiningi bakutshela ukuthi ngiyethwasa ngoma mina manje asami inkoda lapha siyala sidayi ayikho lendaba. Mbona kulo muntu endaweni yakhe inoganile kakhulu elimesabayo esigabeni sibambisa bathi igama lakho Shere Baramba. Lo muntu ogangele lo muntu omubi lamesaba lonke esigabeni ufuyele uNontofa. Yikho wena mfana ulala uphupha usila lenyamazana uNtofa kwakhe lokujika kwenyamazana. Ungizwisise kahle mfana. Amen mkhulu. Ungathi amen mfana sikho chichi lapha sihlala. Usakwatisa mkhulu. Usakwatisa amadlozi mfana kithi. Njengoba sofikile lapha mfana lo muntu usezwile ukuthi ufikile lapha. So uzathumela inyamazana yakhe le ukuthi buya izokuze usuku nisukele. Kodwa ungasabi mfana mlo usulapha. Ngiyamuzwa amncane. Sizakunika something lapha. Dada nangu umuntu lo ufika ukhephela amakhona wonke umuzi. Lo munye lo ukhephela center, lo munye ukhephela egethini. Lo munye lo uchisa ntambama amasudala. Inyamazana yakhe izathi mayifika ihotshe isiboko lesi. Yakuwele phansi ubophe ngomqhilo zobenza udlanja. Hayi phuma uhambe mfana kuvalelizwa. Powerful mfana idlozi yakho liyalile. Abantu baganga wena
kuyaliwa angisalali mina sengelala ngiphupha ngisukudla ivunulo yesango iphethe imikonto ngisilo labantu abaningi abantu abamnyama isizwe sabantu abansundu abakamba lenyamazane lempondo zinkulu bayibiza ngokwelahle bathi sibongo ngobholotsho akufike sibone webholotsho awufike ndoda amadoda bathi linkawele fika yakufasa namhlanje yakala ngisempini mina lapha emhlabeni kuyaliwa angisalali mina sengelala ngiphupha ngisudla ivunulo yesango iphethe imikonto ngisilo labantu abaningi abantu abamnyama isizwe sabantu abansundu abakamba lenyamazane lempondo zinkulu bayibiza ngoqwelahle bathi sibongo ngobholotsho akufike sibone webholotsho awufike ndoda amadoda bathi linkawele notho kubo siyasike kweshamata uthi bambambile umtyakathi bathisa khokho umuntu lempondo zinkulu bambiza ngoshore baramba bathi usetupile lumuntu abantu bonke bamesaba wathi ufuyile lontufa ukubiza ngoqwelahle bathi sibongo ngobholotsho akufike sibone webholotsho awufika ndoda amadoda bathi liqawele notho ngivela ngoba siyasika kweshamata uthi bambambile umtyakathi bathisa khokho umuntu lempondo zinkulu bambiza ngoshore baramba bathi usetupile lumuntu abantu bonke bamesaba bathi ufuyile lontufa ukubiza ngoqwelahle bathi sibongo ngobholotsho akufike sibone webholotsho awufike ndoda amadoda bathi liqawele notho yeso malambani ubatshele babazala ukuthi sisikhandela ngale ngasesithe ngale emnyameni